Alingittu zettót añárar Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununire attack goijjós, tóile tui yián fúnilo de ki buli hoilé, añár Amir, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununir mehénotor mazé táiyolla buli añárar nizor holla dóiya así. Nizor hollar hotá bad de beça, héndilla nizor maa bafor hollare dóiya así. Ekmattro añárar amiror hátire. Ekmattro añárar amiror hátire añára holla dóiya así. Mui ekzon no, héndilla házar házar Rohingya zati dóiya asé. Tóile tui yiánore mone rakíyo de, fes yiánore mone rakíyo. Fes yián Arkanor zobinor mazé asé. Yián Yasinor báiyor fes. Ei zonno yián Yasinor báiyor fes. Fúinnon né? Yiánore mone rakíbi. Tui ki dahádde, duwá dahádde? Tui duwá dahádde, awa, asé de hotá, ora mobail nuwaribo, ora bazu fari daháinne, duwá tular mazé bazu fari daháinne tore, beça, duwá tular mazé tore bazu fari daháinne hosana. Tui feeling ot dikkot de táibo, tor uggwá noiya gorí style gorí daháinne antole ho. Daháinne tor uggwá style gorí, bazu fari daháinne hosana. Ibá honnúa hoibar né, Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununi! Abu Ammar Jununi! Sinos né? E sinos né? Begairotor fua sinos né? Tui har amirore attack gorí aiccós de, tui har amirore attack gorí aiccós de, yiánore buzaiyaré aibi. Yiánore buzaiyaré aibi. Aññí tolloi, yiánor mazé tui añáre mojbur goijjós, añár amirore zettót attack goijjós, añár báiyore giya goijjós de, yiánor mazé aññí añár báiyolla dase, endilla sokto hísabe tolloi añáre dase mukabela no gorí, tolloi añáre mukabela goríbolla aññí already toiyar así, aññí Amanot Cá. Tóile añár hotáre Nalbainnar Alingir. Tui ki daháidde? Fistol daháidde né? ARSA Arakan Rohingya Salvation Army re ki dhaikkodde? Fuñdu dhaikkodde né? ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ttún átiyar nalage. Mone rakí, ek lombor hotá óilde, ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ttún átiyar nalage. Átiyar tuáñrar hín liyaré, átiyar tuáñrar hín loi tuáñrare mari, tuáñrar cítanor mazé diyaibó de híba óilde ARSA Arakan Rohingya Salvation Army. Yar baade yián fes ki hoibar né? Muhammad Yasinor bái. Muhammad Yasinor bái Amanot Cá. Sinilo? Muhammad Yasinor bái Amanot Cá sinilo no? Meta no? Meta no? E AK-47 hoçé saibi né? Fúnor né? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né homodde? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né? Fúnor né? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né híyan gán hoçé hoóis? Tor cítanor mazé tor fistol híba ode ode tui fúrai baade tor gosái diyé. Muhammad Yasinor bái Amanot Cá, iye homodde Meta. Muhammad Yasinor bái aró hozon asé hoibar né? Ezzon to joddire aró hozon asé hoito faros né tui? Arkanor zobinor mazé aró hozon asé hoibar né Muhammad Yasinor bái? Aró hozon asé hoibar né? Meta no, haramire galali goijjós de. E, ekmattro Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununilla buli holla ibá házir, bafor holla ibá házir. Amiror zagar mazé Amirul Muminin, Commander in Chief. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 19 tarík, 10 mac, 2025 sal. Fura Arkanor bútore zedún Rohingya koum asé, ítarar torfóttu kessú hotá hoibolla buli házir óiyi. Mondu Cáire fara hoó de yíanor mazé Cáire fara né ki fara hone hoibó? Sudda háit ókkolor fara ari. Yíanor mazé dui sair din age Mastor Yasin buli hoi zibá uggúa fua, ARSAr fuaré dóri diyó. Tuáñra faijja faijja musolmane dóriyóre mariyóre foran nállere ukkóçare diyó, ukkóçare magba gorí dhaki gosá diyé. 3 lak tiañ diyé, boccíc, uggúa sól diyós. Sól tor bafdada soiddó gucthíye ná, háuça ukkóçar fua ukkóçar golainnar fua ukkóçar golainna. Sól tor bafdada soiddó gucthíye zindigir háyat ná há, tiañ 3 lak sogóde no dekódde maincór fua uçáiya as. Deblet meblet dhoilla bodhoilla sódori gorí tiañ dikkót dóri soge. Tuáñrar bafdada soiddó gucthí uddá kul duniyait basi no faribí, bafdada soiddó gucthí. Tui ARSAr fua fúraiyé dé no. Ruáingattú bicí lidar ókkol asé dec bidecót, somazot, kempot, summa incállah fura duniyair mazé, Arkanor mazé. Ruáingar honó gurufór dolottú basi no faribí tui. Tuáñra honókiye basi no faribí, honó ekzonó. Tuáñrare Uñdur mara sinón né, uñdur mara moille hondila fanít báce. Héndila bábi de, cúoror fua cúor ól, kuñuror bacca ól. Tuáñra añár siyára yar age deikkón né, fura duniyait mobáilot, touch mobáil, YouTube or mazé, Facebook ot, TikTok or mazé, TV channel or mazé deikkón né? Ó kuttar fua kutta. Tuáñra dóri diyótte zedún asé edún, ukoda Mog bagir hoillar bútore goli táile ende hoilla kúdi anibó Mog bagir hoilla. Mog bagir sinar bútore siriyóre, hoillar bútore goli táile ende udde nelai mari felibó sudanir fuain. Gom gorí úñciyar. Tuáñra Mondur elakar ná fura Arkanor mazé zedún fura Bormar bútore musolman zati ókkol asó, iín koumor dalali, koumor tabbi gora, koumore zai zulum gora, mari fela. Iín gora zodi tuáñra bondo no goró de bóle, Rengunot to tái no faribi, Rengunot, Rengunot. Sára wal beggúa tuai tuai ere fiñárar gáñtottú nelai nelai mari felaibó de. Tuáñra uggúa kolma foijjá musolman, fura Rohingyalla jihad goredde, foran dedde, rokto dedde, endilla uggúa lidar mari felabó de. Tuáñra kuñuror sudar zonom no náki cúoror sudar zonom? Mog sudar zonom, Mog sudar fuain ól, háñkir fuain, maa sudain. Alingijja bóli hoó, tor nam aññí de honó no zani yar age. Tor nam Alingijja bóli. Tor fúañti aró hodún nái né, beggúne dóri ore none gosá diyó de, ukáçare ukáçaye, tar maar héçar matá háibolla, sóolor matá de, thiañ 3 lak golla gosá diyó Mog bagire. Mog bagiye duniyai azad goríba duniyai. Bormar goborment eçe goru sorar dua. Bormar goborment eçe goru sorar, háñkir fuain ól, kuñuror sudar zonom ól. Háñkir fua, tui kiyólla eçe edde magir fua? Há? Fistol dahór eçe tor bóinor héça dahór bóli hoór. Hotá lamba ói zargói. Hotá céc gorí de, Rohingyattú bicí guruf uiththé, summa incállah bicí guruf Rohingyattún. Tuáñra 14 gucthí Fatalfurottú tulí ore mari felibó de Fatalfurottú. Hotá céc gorí dir, aziya 19 tarík, 10 mac 2025 sal. Aziya roibar. Buzí faijjó bóli acá gorír.